Амалун бетин орто скулата кетинчу гону сылла ка техническе тургунан эппетте бекке сабыллан билген юренерчилер каз да сиринен юренерге күеллелер. Ол кудук бұйылгы юрах жылыгар о скула эмие юренер услуб етігар эппетте бекке үлелер бұраба бұғылдар кутталлах. Эссе хеттон сылларга тутулуд бетин орто скулата 2013 сыллаха аматар Роспотребнадзор плановай бербергетин тимигар техническе тургунан эппетте бекке сабыллар Антон Аскола билигин нелек чептигирдер эмтир кин кёхыллык эргечитер көн үйрене сылжаллар. Ол гынан баран джекен неки тымныян мостата түйен үйренер слобияға петтәвет болла. Билигин бихэга скола бата систоа неки ойонер, улуги киштан таққа шишчыга олы ойонер еп болғаны билин. Матон көп көрас кластарги үйрене бит, бир семен, икки семенен үйрене бит. Көп икки семенен үйрене бит, онны кластар бі сүддах көрағастар. Онытан қанан дыскапта тоқты ура сетбіс соқ, онны бесті тымны. Төхеде үйренер Словията соқболлар үйренәчілер қасты сирінен көхелден үйрені сылчалылар. Ол күрдік физкультура урогыр спорт залылара соқболан оғылыр 9 километр тәйетчі сатар, чепчылған нелегер баран жарқтан алылар. Улақаны! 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 Икі тәстәрін! Үнді залағын! Бір тәстәрін! Физкультурны залағын! Бұқұрдық аскола түхеді Словията соқболлар әнеке бұлаңы әлбәк. Оларын білі, көрі, сайды үктәйінен болар, саң аскола тұтылары болар, бұ бұланынар, кемер толынынар, аскола өстел бәк чөйірін әчелер итін тағары әті. Ирина Гольдерова, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма.